Ciao ragazzi! Sto a registrare per Minecraft Dai mora ci becchiamo dopo che so di fretta Che c'ho andata in osimo dopo Quindi adesso andiamo a fare i nostri fottutissimi minigames Ci sei? Dunque ragazzi da notare la giacca come stavo dicendo In cooperativa con Guglie Lui rossa, io blu ragazzi da fare anche la skin simile Dovremmo personalizzare la nostra skin Perfetto, ah certo Non me funziona più il cazzo Ragazzi problemini tecnici Mi ha rotto il cazzo Ok guys Come sempre Team Giacoguglie Allora Team Giacoguglie Perché? Quando ti accorgi che non c'è sui team Do cazzo sei oh? Ma vaffanculo Non c'è team ragazzi È vero non c'è team Allora non c'è team Tanner Mannaggia la miseria Che cazzo mi ha scritto adesso? Eh ho capito come si è facili cazzo Comunque ma 7 su 16 non parte ancora il coso Ragazzi dovete entrare Tutti su Myplex vi vogliamo Merde C'è la mia live già? Eh chiapami la live La live per quanto? Per mezz'ora? Vabbè non adesso Edit Mi hai fatto Allora guarda Mi hanson qua Ti vieno Ti vieno No cristo di Dio Perchè Giusto Ma la vasca Ce l'ho fatta eh Qua è come ti dico i due Ehi, non la fa mai, non la fa mai Wuhuuu Sono arrivata l'altra risoletta Ok guys, questo che bisogna fare, che bisogna fare, che bisogna fare You can evolve every kill Oh, ah, ho capito, sì, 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 perfetto ragazzi Evolution, fra Evolution, fra Evolution Fammi mettere le cuffie prima che mi ammazza qualcuno Eccolo, va, eccolo, va, golem de merda, figli de puttana Perfetto, se mi ammazzi de in culo Se mi ammazzi de in culo Morto uno Che cazzo vuole sto figlio de puttana Ma mi spieghi come ti trasformi, te? Con la scista Ok, uno morto, ah no, ma ammazzano a me, figli de puttana Saragni, saragni, tu sei più forte, vado Sto dietro di te, fammelo ammazzare a me Allora, io quindi mi posso trasformare, ma non mi si trasforma Eh, se lo hai ucciso, no, l'ho ucciso io Fermo, fermo, più forte Eh, no Devi morir, cazzo Dai, andiamo in compagnia, fratello Ammazzalo, ammazzalo Eh, porca madonna, ammazzano a me, sto figlio de puttana Ma porca madonna, io so ultimo, no, do cazzo Io non ce so manco Oh, ma che cazzo vuole, figlio de puttana Su, chiama il cazzo, stronzo Dai, io me sto a trasformare, ma quanti ne devi ammazzare, mi spieghi come trasformate Uno Ma quindi l'ultimo è il pollo, no? Sì E uno già c'era pollo Ok, io me sto a trasformare, cazzo Dai Ma è una cazzata allora Ragno, son ragno Via Ragno è tattico, comunque mi sto a trasformare, cazzo Dai Quindi divento slime, eh? No, creeper, creeper Creeper che fa? Te fa esplodere, che te fa? Hai vinto Allora, snake Ah, snake è bella Iiiiia Ma donna le ragga Ma ragga è morto Dai, la sono già morto Ma già son morto, Cristo di Dio Oh, ma che ciuffo c'hai, te si fatto Ho capito, ma te sei, te si fatto il pelo? Io? Eh no, sto cazzo Nel senso, te sei, te si fatto il cristi Siamo tutti polli, dove ce l'abbiamo buttato, dentro loro la lava Prima scelto e me lo scopro Si stanno al culà questi, si stanno al culà, fia te Oh, porca madonna E son morto, vaffanculo Ah, ma te stai lì fermo da una vita a stai lì Stai a arrivare, stai a arrivare, fia te, stai a arrivare Eh, lo vedo, lo vedo Come cazzo hai fatto a saltare così, oh? Oh, lascia Mazzolo, mazzolo, mazzolo Minchia, oh, te faccio un pa' per aria, sto coglione Ma come fa, come fa a datteli così forti Ho visto, ho visto, ho visto, hai fatto un salvataggio di legio Cristo, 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 in passato non mi visto Oh, attento, andate fuori? Aia Mazzolo, mazzolo Aia, buie Secondo Te sei blu, cazzo Perfetto Eri blu, Cristo, c'hai la scritta blu Sono rosso Allora, so blu, io No, no, te sicuro sei rosso Ho cambiato, io sono blu, fratello Comunque tento che te le spacco il culo, fratello Cristo, addio Ma son morto, te già, ma dai Ma, tu, tu ci sei io, te ti Ah, fermo Sei morto pure te, coglione Perfetto, benissimo Runner e Scribe, come cazzo ti chiami? Sette, sei, cinque, quattro, tre, due Oh, sono quasi arrivato, sono quasi arrivato, sono quasi Oh, ero arrivato, ho finito il parkour, che cazzo, ho finito il parkour Ho finito il parkour, figati Oh, pezzo di me, mi stai passando avanti Uhuh Io mi sto a fare tutto il corso esterno Eh? E' il cazzo Oddio, nooo, secondo ero, minchia Ma che stai con me? Ero secondo in alto a destra Ah, ma te, te con lascia, come funziona per lanciarti, oh? Conta su destra, te qui in voi Eh, vaffanculo, dimmelo prima, porca Come lo schimpa, con lo film è tutto Oh, viene a fare il parkour con me, che ho trovato la strada, ho vinto prima Oh, manca un minuto, esatto, manca un minuto Fra un po', da un minuto diventa dieci secondi perché arriva qualche fio di puttana è troppo Dai, aspetto qui, come vedi? No, aspetto Levate il cazzo E te gliela fai? Minchia, non vedi? Oh, io l'ho fatta qui, minchia Guarda qua, nooo, nooo, porca, è la tre dieci secondi, ormai che chiapame Oh, era arrivato in alto, c'è una freccetta che va verso sinistra e c'è sta un personaggio Mi sa che dovevi cliccare quello, io non glielo ho fatta per il tempo perché mancava poco tempo, fidate Ah no, questo è quello col drago, come sa, eh Ci fidate, è quello col drago Bisogna anche scappi dai draghi, vedi? Ah, ok, ho capito, ho capito come funziona la traccetta C'è scritto, comunque, se te scrivi, clicchi, attiva, eccolo, eccolo, guarda il draghetto Allora, you have, and got the dragons, survive the best you can Devi devi sopravvivere il più tempo possibile Contro i draghi Moriremo insieme se non muori Guarda, io sto qua su, arrivo dove c'è i dragozzi Moriremo, prendo la rossa Ok, oh, ce ne siamo, manca, oh, famoso parkour, vieni qua Aspetta, prima scegliamo il team Perché team sei, guarda che team so io Tu sei il rosso, io adesso arrivano i rossi Ok, mi andava grassa Perfetto Dai che ce so, guarda, ce so Che cazzo devo fare, no, non so che cazzo devo fare Sei arrivato in teoria Come cazzo funziona, porca madò, dove andà? Piccolo gioco, grande strategia Te sei blu, rosso? Io sono giallo Sì, giallo Io sono rosso, che cazzo deve ne fare? Molta strategia, oh, più di puttana No, ma già sono morto, ma porco zio Ma sei scherzo? Ma porca te, ma non so neanche quello che cazzo bisogna fare Ah, ci sono quattro cosi Quattro cappelle Ti devi andare a ammazzarvi uno Ok, ho capito Mi sono morto pure io, buona E te sei morto? Non so Eh, sti cazzo, inchiappone Questo qual è, oh? Ah, quello della pecora, quello di portare la pecora dentro il coso, fidate Tu sei giallo? Sì No, aspetta, io sono verde Ma non è vero, non dire cazzo Oh, sono verde, fidate cazzo Stolte il coso verde Sei giallo Dove sei te? Non so, c'è tutto Io più o meno Ah, bisogna proteggere la pecora Ok, ho capito Ho bisogno di ammazzare la pecora Oh, c'è il traffico, è la domenica Oh, stanno a vincere il blu, comunque Eh, lo so, è il mio Ah Ah E qui più posti E qui più posti Ah, qua il culo Oh, comunque c'è sta, ma è una casa Beccana pecorea, ma le pecore si spawnano nel centro? Sì Oh, ma come cazzo fa' sta gente a averci le spade in ferro? Oh, noi già li manco mezzo Manco mezza pepe la c'è mo Porca madosca Porca di una Scappia, figlio di puttana Scappia Ok, è morto Vale, puoi lanciare le pecore? Sì Madonna santa Come cazzo la lancia la pecora? Ah, quindi gliele puoi ammazzate in tu ieri pecore? Sì Adesso è vincita, ma te puoi abbi altri 4 pecore, come le lanci le pecore, oh Sì, non le puoi le lanciare Chiara uno le lanciare, fiate Vi aggiunta la base nostra, frate Sì, a me non mi ammazzi No, non ti ammazzo, ti giuro Non me la c'è brutte Oh, quelli verdi stasole, va dai coglioni, eh, figlia, oh dai che stò ma vincere, dai che stò ma vincere C'ho due pecore in groppa Perché non me corri? Quanto manca un minuto? 18 secondi, next ship Perfetto, due morti Quante cazzo del pecore c'è? Lì, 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 lì Sì, così mi ammazzi Stanno già ammazzati Eh? Stanno già a rincorrere Porca madonna, non c'è più una pecora, oh C'è che abbiamo un cazzo, stai in base Oh, chi è che si è stancurata la pecora nostra, oh, figlio di puttana Porca madonna Abbiamo vinto, abbiamo vinto Oh, stanno arrivando Come una pecora, porca madonna, come cazzo hanno fatto questi, oh Come cazzo hanno fatto fare 8 in 10 secondi Apposta Se ne stavano a mettere tutti da una parte, fiate Porca troia, terzi, mannaggia Ma la cosa ce l'ha scritto con la mia C'è, tranquillata Non è uguale, è simile Oh, è quello dell'altra volta che gli spaccavo la faccia Fidati, oh È quello dell'altra volta Oh, scappa, scappa Ci ha po' capito Ci ha po' capito Fidati Ci ha po' capito Ci ha po' capito Come sei l'ho occupato È andata, guys I figlio di this video Iscrivetevi, commentate Condividete, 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 condividete ragazzi And don't forget Don't worry, be a subscriber Diventano iscritto Noi ci vediamo prossimamente con un vlog, penso Laser Io concludo this video Goodbye, bitches Goodbye, bitches Ciao Ciao Ciao